Ini dia mesin copotan dari motor matic Suzuki Spin yang sudah kita potong bagian CVT-nya. Rencananya kita akan buat untuk mesin penggerak perahu. Penasaran seperti apa sih tenaganya? Mari kita lihat proses perakitannya. Pertama-tama tentu saja kita harus setting posisinya di as mesin tempel yang sudah kita buat sebelumnya. As mesin tempel ini videonya bisa juga teman-teman lihat di atas ya. Dari sini kita sudah bisa memposisikan gearbox penghubung mesin ke as penggerak baling-baling. Selanjutnya kita tambahkan knalpot, tangki bensin. Kemudian komponen kelistrikan CDI, kiprok, saklar, lampu indikator kita rapikan dalam satu box. Selanjutnya siap gaspol. Terima kasih, semoga bisa jadi ide yang bermanfaat.